Дала вайна тӀеделлина долуш долу фарзах, рукнех, бусалба хуьлуш волу рукнах цхьа рукн ду-кх мархин бутт кхабар. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара мархин бутт тӀекхочучу хенахь, шен асхьабашна кхаъ боккхуш хиллера цо: «جاء شهركم شهر رمضان». Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархин бутт тӀекхаьчна шуна, Рамадан бутт тӀекхаьчна шуна олий, кхаъ баккхура цо, кхаъ бу шуна олий. Оцу шен сахьабашна тӀебеънарг муьлха бутт бу ца хууш ма ца алара цо иза. Амма цаьрга само яйтархьама, оцу мархин бутт тӀекхаьчна, ларъелаш, само елаш, хӀокху мархин бетта чохь шуна Дала шуна кечдина долуш долу хӀума, и цунна само яйтархьама, цаьрга цу тӀехь къахьегийтархьама, оцу гӀуллакхана дара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ бу шуна, мархин бутт тӀекхаьчна шуна, شهر البركة, шен чохь беркат долуш долу, فينزل رحمة, оцу мархин бутт чохь Делан къинхетам буссу бутт бу шуна. Дала шун къиношна гечдеш болу бутт бу шуна иза. Шун доӀанашна Дала доӀанна жоп луш болу бутт бу шуна иза. Пайхамар сахьабашка олуш хиллера боху, мархин бутт тӀекхочучу хенахь, цу мархин баттана дӀадиллина доӀа ма хилара шайн, иза мархин баттахь шаьш и доӀанаш динчул тӀаьхьа, и шолгӀа мархин бутт тӀекхачале, Дала цу доӀанна жоп ма лора шайн. Вайн пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату, сийлахь волу АллахӀ шуьга хьоьжуш ма ву шуна, аша вовшийн къовсуш, шу дика Ӏамалшкахь шу совдийла гӀертар, цхьаммо сагӀа делча, ша а сагӀа дала гӀерташ, цхьаъ Ӏамалехь дика Ӏамал совъяккхавелча, ша а Ӏамалгахь соввала гӀерташ, оцу цхьаммо Ӏамал алсам йина аьлча, цунна тера дӀатарвала гӀерташ, шу вовшийн Ӏамалш тӀехь, дика хӀуманна тӀехь шу къийсалучу хенахь, сийлахь волу АллахӀ шуьга хьоьжуш ву шуна, маликаш ду шуна шу цецдуьйлуш, шу хьоьжуш. «فأروا الله من أنفسكم خيرا». Варелаш, АллахӀ Далла шаьш дика Ӏамалш еш, дика хӀуманна тӀехь гайталаш шайна олуш хиллера вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن شقي من حرم فيه رحمة الله». Ма дакъаза ваьлларг ву олуш хиллера вайн пайхамар. Ма дакъаза ваьлларг ву иза, оцу мархин бутт чу а ваьлла, АллахӀ Дала шех къинхетам ца беш, оцу мархин бутт чуьра араваьлларг, ма дакъаза ю цу стагана. Вайн пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархин бутт чохь царна хир болуш болу дика болх царна хаахьара, оцу дерриге а шо оцу мархин баттана, мархин батт хуьлийла луур ма дара царна аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху бутт чохь хуьлуш долуш долу вайн дика белхаш, кхо белхаш дара те уьш? Оццул вайн мархин бутт тӀекхаьчначул тӀаьхьа хийла стаг шен дегӀан наб кӀезгеш Далла Ӏибадат дан гӀерташ. Шен дегӀан дезаш долу шен дегӀан марзо дӀа а тоттий, хӀара мархин бутт дӀабаллалц ларвар ма ву со, сайн дегӀан марзо оьцур ма яц ас. Вайна мацалла дегӀах ван мецхача гӀора ма ца хуьлу вай. Вайн мацалла ловш хӀокху мархин бутт чохь, Дела хьехавар, телефон тӀехь кӀезиг хан яккхар, телевизор хьалха кӀезиг хан яккхар, хӀокху мархин бутт чохь къахьоьгуш берш ма хуьлу вай. ХӀокху дегӀан хуьлуш йолу марзо юха а туьха Ӏаш ма хуьлу вай хӀара мархин бутт дӀабаллалц бохуш. Амма вайн пайхамар муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хӀокху мархин бутт чохь хуьлуш йолу дикалла шайна хууш шуна далахьара, шен умматехь волчу и хало а ловш, и шо чекхдаллалц Ӏийр ма бара, и дерриге шеран чохь Ӏийр ма бара уьш, оццул Дала кечйина долуш долу дика ма ду вайна хӀокху мархин бутт чохь боху вайна. Вайн пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تقرب فيه في رمضان بخصلة من خصال الخير». ХӀокху мархин бутт чохь цо муьлххачу а цхьа дика Ӏамал цо йинехь, шена ял хуьлуш йолу Ӏамалех цо цхьа Ӏамал йинехь, кхечу хенан чохь цо фард Ӏамал йина санна, цунна Дала ял яздор ма ю, амма хӀокху мархин баттахь цо дина долуш долу фард кхечу хенан чохь 70 цо фард дина санна, цунна Дала ял яздор йолуш ма ю боху. Вайн хӀокху мархин бутт чохь Дала вайн кечйина йолуш йолу дика Ӏамалш, оцу дика Ӏамалш мархин бутт тӀекхачале дуьйна дӀа кечо еш хила везаш ву стаг мархин бутт чу волчу хенахь ша. ХӀокху мархин бутт чу ваьлча, Дела хьехор сов даккхар. Ша Къуръан баттахь цкъа доьшуш цо чекхдоккхуш и хиллехь, шозза, кхузза хӀокху мархин бутт чохь чекхдаккхар. Буьйсанна ша тахӀажжуд деш вацахь, тахӀажжудан гӀатта волавалар. Ша доьшуш долуш долу зикар дукха даккхар, сов даккхар. ХӀокху мархин бутт чохь ша шен дукха паргӀат лелаш волу шен бӀаьрг ларбар, шен лерг лардар. Оцу кепара, хӀокху мархин бутт чу ваьлча, Дала мукъалахь, чекхвала хьожур ма ву со, ас иштта Ӏамал йийр ма ю ас аьлла, хӀораммо мархин бутт чу волчу хенахь, хӀокху мархех шен юьззина шен алсам шен ял яккха, цо оцу кепара кечвелла чу вала везаш ву хӀокху мархин бутт чу. Вайн пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله فرض عليكم الصيام، صيام رمضان». АллахӀ Дала шуна фард дина мархин бутт тӀебиллина шуна, амма ша шуна суннат дитина шуна таравихь ламазаш дар. И терахь ламазаш дар вайна суннат дина дитар бахьана хӀун дара вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? ХӀунда аьлча оцу мархин бутт чохь Лайлатул-Къадр буьйса цунна йолу дела, оцу Лайлатул-Къадр буьйса خير من 1000 شهر ма аьлла Дала. 1000 баттахь ахь дина долуш долу Ӏибадатал гӀолехь ду хьуна ахь цу буьйсанна дина долуш долу Ӏибадат аьлла вай Дала аьлла дела. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархин бутт чохь 30 буьйсанах цхьа буьйса ю иза. Оцу 30 буьйсанах цундела вай тарахь ламазаш деш, оцу буьйсанна Ӏибадат до вай, цу буьйсанна ламазаш до вай, цу буьйсанна доьшу, Къуръан доьшу, зикраш до цу буьйсанна. ГӀаттан буьйсанна тахӀажжуд ламазаш до цо. Вай ойла йича, 1000 бутт, 93 шо, кхо бутт герга хан ю и боху. ХӀора буьйсанна ахь иццу кепара Ӏибадат деш, 83 шарахь, кхаа баттахь ахь дина долу Ӏибадатал гӀоле ма ду хьуна ахь цу буьйсанна дина долуш долу Ӏибадат боху. Цундела вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитина долуш долу и тарахь ламаз, вайн дукха хьолахь муха нисло, мархин бутт болабеллачу хенахь адам дукха хуьлу вай мархин дуьххьара деношкахь. Амма цунна мархин бутт юккъе бахьа мел болабой, гӀелбала болой, мархин бутт чекхболчу хенахь адам кӀезиг хуьлу вай маьждигашкахь. Бахьана хӀун ду? Иштта гӀелбала буьйлабалар, иштта дӀабуьллучун дуьйна дӀа ният дина, Дала мукъалахь, тахана хӀара бутт, масала, чекхбаллалц, ас цхьа тарахь дуьтур ма дац ас аьлла, цунна ният ца хилар хир ду цунна уггар хьалха. Цундела Ӏибадат мархин бутт тӀеболчун дуьйна дӀа, Дала мукъалахь, цхьа де дуьтур ма дац ас. Тарахь ца деш дуьтур ма дац ас. Ша деш долуш долу Ӏибадатех соввалар бохуш цунна ният долуш цунна и ца хилахь, бахьанаш дукха хьолахь, адам дӀадоладеллачул тӀаьхьа цо Ӏибадат дан ца Ӏемина долуш долу хӀума хала ду цунна, гӀелво цо и стаг. Амма цунна и гӀелвинехь, цунна ният, Дала мукъалахь, ас дийр ма ду аьлла шена тӀе а лаьцна, цхьа хӀума чӀагӀо а йина и дӀаволавелчахь, тӀаккха ша мел гӀелвеллехь чекхвалло иза. Цундела хӀокху мархин бутт чу вай дойлахь, чекхдовллалц вай Ӏибадат, ният чӀагӀдина чекхдовла дезаш ду вай. Хьо мархи баттахь яа йийр йолуш йолу дика Ӏамалех Ӏамал яра-кх стаге, марха бохуш волу стаге марха дастийтар. Нагахь санна ахь аша марха цхьаьнга дастийтахь, оцу марха даьстина волчу стагана цунна Дала къинойшна гечдийр ма ду цунна, Дала и жоьжахатин цӀарах хьалхавоккхур ма ву, цунна Дала оцу марха кхаьбначо санна, оцу еллачул Дала цунна ял а лур ма ю, ахь цхьана стаге марха дастийтахь, аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар сахьабаша аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, шайна даа хӀума доцуш Ӏаш болу. Я РасулаллахӀ, аьлла-кх цара, тхан массеран бац-кх аьтто нахана хӀума яла. Нахана марха дастийта аьтто бац-кх, шаьш хӀун дан деза?» аьлча, вай Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь нагахь санна марха кхаьбначунна цхьа хурма елла, ахь цхьа къурд шурин байтана ахь цунна марха дастийтинехь, АллахӀ Дала цунна иццал ялх цунна а лур ма ю. И марха ахь цунна дастийтинехь, Дала хьуна оццал ял лур ма ю хьуна», аьлла-кх вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана марханаш дастийтар ши-кхо шо хьалха вай дуьйцуча, Ӏарб махкашкахь цара муха леладо бохуш дуьйцуш дара уьш, сарахь суьйре тӀекхаьчначу хенахь массо а марха дастийта гӀерташ, фийригаш эцна новкъа тӀехӀиттина, сокаш оьций хьоьга марха дастийта гӀерташ, массо а арабо и суьйре марха доста хан тӀекхаьчча, 10-15 минот йисинчу хенахь ша верг некъа тӀехь хилар уьш. Тахана, машааллахӀ, тахана вайна кхузахь ши-кхо шо хьалха вай дуьйцуш хилларг, сохка а вай иццал дацара, тӀаьхьарчу деношкахь беттан дара. Амма кху шарахь хӀара мархи бутт болабелчхьана дуьйна дӀа, оцу чӀургартара хьалха вайна йойуш йолу юьрташкахь массанхьа адам араделла, ша-ша сагӀа даккха, ша-ша марха дастийта гӀерташ. И марха дастийта и арабевлла болу кегийчара боху, шайна шаьш ахча лур дара, шаьш дакъа лоцур дара аьлча, шаьш уже нехан ахча дӀадекъа шайн ницкъ ца кхочу, шаьш нахера ахча хьаоьцуш дац хӀинца боху. Оцу кепара адам само йина, оцу марха дастийтарна шайн ял яккхарна, машааллахӀ, тахана дуккха а адама вай сема ду оцу хӀуманна, алхьамдулиллахӀ. Вай Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархи бутт чохь вайна, хӀокху мархи бутт чохь вай къаьсттина алсам Ӏибадат хӀун дийр дара те, хӀун дина дика болх бийр бара те аьлча, вай Пайхамар аьлла, диъ хӀума ду шуна аьлла. И диъ хӀума оцу мархи баттахь дукха делаш, ши хӀума АллахӀ Далла дукха дезаш долу хӀума ду шуна, ши хӀума шуна ца хилча ца долчарех ду шуна. Ла илахӀа иллаллахӀ дукха бахалаш, астагӀфируллахӀ, Дала шайн аша дина долуш долу къинойшна дохко дуьллуш, Деле астагӀфируллахӀ, я АллахӀ, тхуна гечдехьа боху, дукха бахалаш аьлла-кх вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма ши хӀума хьуна шуна ца хилча ца долчарех ду шуна аьлла, шайна ялсамане ехалаш, жоьжахатин цӀарах лардала дехалаш аьлла-кх вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна хӀокху мархи беттанаш чохь вай тахӀажжуд, вай тарахь ламазашкахь: «اللهم إني أسألك الجنة ونعوذ بك من النار» бохуш долу доӀанаш вай дукха дара. И санна долуш долу доӀанаш: «Я АллахӀ, оха тхайна ялсамане йоьху, жоьжахатин цӀарах лардехьа тхо», бохуш Деле вай дехар. Иштта и санна йолуш йолу меттигашкахь дукха и доӀанаш дара, вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дукха бахалаш баьхна-кх вайна. ХӀокху мархий бутт тӀекхаьччахь, хӀокху мархий бутт чу хьо чуволучу хенахь, тобанца чуволалахь боху. И мархий бутт тӀекхоччун тоба делахь ахь мел дина долуш долу къиношна. Ахь летийна долу къиношна тоба дар дохко валар ду хьуна, и дийна хьайгара йиллина ледарлонашна. Хьайгара Ӏесаллашна хьо дохко вийлар ду хьуна, АллахӀ Дала ахь хьо летийна долу хьан къиношна хьо дохко ваьлла хьо вацахь, цу къиношна АллахӀ Дала гечдеш дац хьуна. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رغم أنف عبد أدرك رمضان ولم يغفر له». Ма дӀаозал, ма цхьа а хӀума доцуш висина волуш волу стаг ву-кх иза, оцу мархий бутт чу а ваьлла, АллахӀ Дала цунна цхьанне къиношна геч ца деш, и мархий бутт чекхваьлларг, ма дӀаозал и цуьнгахь аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма вайна, вайна ма дийцара, вайна дуккха Ӏамалш ма ю Дала вайна дуккха ял луш, амма хьайн къиношна хьо дохко а ца волуш, хьо мархий бутт хьо чекхвалахь, ахь летийна долу хьан къиношна Дала гечдеш дац хьуна. Хьо къинойх цӀанвелла хир вац хьуна хьо. Иштта санначарех ду-кх вайна, вай тидам бан безаш долчарех ду-кх, хӀокху мархий бутт чохь эрна хан дӀа ца яхийтар. Телефон тӀехь киношка хьоьжуш, я телефон чу а вирзина, хӀора ма вай ян езаш йолу, само езаш йолу хӀума ма ду. Иза телефон тӀехь ша мел йоьдуш йолу хан, сахьт, ши сахьт хан яй цунна. И хӀара хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, кхин цул тӀаьхьа вайна йогӀур йолуш йолу хан ма яцара. Вай хӀора йолуш йолу, вайн карийна йолуш йолу меттиг, мукъах карийна йолуш йолу болх, меттиг, оцу меттехь Дела хьехош, вайна ял яккха езаш йолу агӀор ларбан безаш ма бу вай цунах боху. Вай цхьана гӀеххьа деш долуш долу гӀуллакхаш, белхаш, вай ша болу болхана дӀатаса йиш яц вай. Амма шега нагахь санна цхьа кӀеззиг шен болх лахбан йиш хуьлийла цунна. Шена рицкъ даккхал хӀара марха дастар шена амал бан беллачхьана цунна, хӀокху мархий баттахь белхаш Ӏад дитина, лахдина, Ӏибадатан кечо езаш, хӀокху мархий бутт чохь Ӏибадат дан дезаш ву массо а стаг а, хӀунда аьлча хӀара мархий бутт дӀабалахь, вайн кхин юха мархий бутт, хӀара мархий бутт кхин юха богӀур болуш бан ма бац вайн. Амма нагахь санна цо доккхур долуш долу ахча, хӀокху мархий баттахь чӀогӀа аьтто бу сан, дукха болуш ахча даккхало соьга аьлла, и хеташ нагахь санна валахь, и рицкъ Дала цунна яздина и далахь, валлахӀи, хӀара мархий бутт дӀабаьлча цунна хьакхочур долуш ма ду иза. Амма хӀара мархий бутт дӀаболий, цул тӀаьхьа хӀара ял цунна яккхар йоцуш, дӀагӀур йолуш йолу хан ма ю иза боху. Марха кхобуш волу стагана и марха кхаба а кхобуш, ша ял яккхарх цунах кхачо хуьлуш яц шуна, и марха вай нагахь санна лардеш вай дацахь. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аша яьккхина йолуш шу ял хӀокху матто аьлла цо, хӀара мотт вай лар ца баро, нахана тӀехь нехан сакхташ дийцаро, цхьамма аьлларг хабар дӀасакхехьаро, оцу цхьана стагана ша маттана говза хиларе терра цхьаъ хьовзош, цунна самукъадолу кхиниг хьийзош, оцу кхечунна халахетар ма хуьлу ша хьовзаварх цунна. ГӀийланиг маттана говза воцург хьийзаро, и санна долуш долу хӀокху матто цхьанна ахь халахетар ахь дахь, АллахӀан Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу матто вай цӀерга кхоссина дагош долу дечиг санна, и вай шу Ӏан йина йолуш йолу шу Ӏамалш ягош ма ю аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай кхобуш долу марханаш, вай деш долу ламазаш, вай деш долу азкараш, вай доьшуш долу Къуръан, хӀокху мархий бутт чохь ма хуьллу охьатаьӀна волуш, забарш кӀезге гӀертарца, мотт шен ларбан гӀертарца, ша дина долуш долу шен Ӏибадат лардан дезаш ву вай массо а. Джабир ибн Ӏабдиллахь дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «إذا صمت فليصم سمعك». Нагахь санна ахь марха кхобуш далахь, аьлла цо. Ахь нагахь санна марха кхобуш далахь, хьайн лергашка а марха кхабийталахь, хьайн бӀаьргашка а марха кхабийталахь, аьлла, хьайн матте а марха кхабийталахь, хьарам долчу хӀуманах ларбелахь хьайн мотт, харц долчу хӀуманах ларбелахь, нагахь ма белахь. Хьайн дерг, хьайн лелар, хьайн дахар, хӀокху марха долчу дийнахь хьайн долуш долу и хан хьо леларий, марха доцучу дийнахь хьо леларий, цхьатерра ма делахь уьш, аьлла цо. Варийлахь, ларделахь. Хьо мархий баттахь, хьо кхечу хенан чохь чул а таьӀна хила везаш ву хьуна. Хьо кхечу хенахь чул а ларлуш хила везаш ву хьуна. Ахь йина йолуш йолу хьайн Ӏамалш ларъеш хила везаш ву хьуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хир ю аьлла ял кхаьчна, оцу ял бахьана долуш вай ялсамане даха, вай цу хӀуманна тӀехь вай марханаш, вай Ӏамалш ларъеш езаш ду-кх вай. Сийлахь волуш волчу АллахӀа вай хӀокху мархий бутт чохь ша реза волу Ӏамал еш, дегӀера малонаш вай дӀа а яхна, Далла Ӏибадат даргахь, Къуръан дешаргахь, ламазаш тӀехь хуьлийла вай, вай Ӏибадат тӀехь совдохийла вай сийлахь волуш волчу АллахӀа.